All options are on the table for conserving fuel if the US-Israel war on Iran continues. Iran's retaliating with hits on neighbouring countries and blocking shipping transit through the Strait of Hormuz, sending global fuel prices soaring. Associate Energy Minister Shane Jones says we have 50 days fuel here and on the way, but continued supply rests on the length of the conflict. Kiwis expect their government to be proactive. Kiwis expect us to deal with the fact that other countries are hoarding their fuel. Reassurance Air New Zealand flights usually filled with passengers won't be cut. Spiking fuel prices are forcing the airline to cancel 1,100 flights over the next 6 to 8 weeks, affecting about 44,000 customers. No routes have been cut yet, and cancellations will be spaced out. Airline Representatives Board Executive Director Kath O'Brien says off-peak services without much demand are likely to be the most affected. Then those are being consolidated where they can be to essentially be really efficient with a really expensive product. A sense of justice for the family of a Christchurch man killed and dismembered in the Rangiora. A jury's today found Michael Scott Roger guilty of murdering Richard Lehman. Jamie Cunningham reports. Parts of Lehman's body were discovered in his car boot at an abandoned Rangiora property in 2023. The rest never recovered. His family say the past few weeks in court exposed the devastating reality of his death with confronting and painful evidence. They say the verdict will never heal their grief, but it recognises Lehman's life mattered. British actor Kate Winslet is heading down under in May through until October, playing a lead role in The Lord of the Rings: The Hunt for Gollum. Andy Serkis is returning to direct and reprise his role. Elijah Wood and Ian McKellen are expected to return as well. That's news. In sport, Will Jordan is defending a two-birds-one-stone approach to skipping the Crusaders' dire Super Rugby defeat against the Blues. He attended his brother's wedding instead. There's been criticism in some quarters for him being rested for a derby match, but he says it was slightly more complicated than that. Tried to sort of not bring too much light to the wedding, thought it'd be my day, and I did have, like I say, a bit of a niggle, so it was a good way to use the All Black rest week so that I don't have to use that another time and miss more games, so I can understand why people were a bit miffed about it. The evolution of the Wellington Phoenix women's side under coach Bev Priestman has encouraged imports Brooke Nunn and Michaela Woods to sign on again for next year. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Radio Samoa. DJ come down and see what Samoa watching sway about. When it's the party with Samoa, so come on, get ready to see what do you want some more.
show. You're so professional, got me staring like whoa. Get down to the nitty gritty, little pretty, let's go. What's the time? So we can clear the dance floor. It's the love feel sound, far to this intro. all over Samoa. Waulene yo kasu tialu, awal suya lingila wala kio. Eva mai ina se kulima iva kol. Amo Radio Samoa. Bebela tupi. Itausanga uma. Ole awala lea e mawhai ai ona toi maua tupi. E te tau ona toi fo I mai ate oi. If so swani fo ili Accounting 2000 Limited i ate oi. E alo ese mai le tutongi o tupi e le te tau. If so swani fo I ate oi. E maua la fonga toi fo I mai. Fafaso tai, Bashka Prasad, mai fiti. Accounting 2000 Limited. Ile telefoni olua lua, fafi tuiva, lima tasi tasifa. Olua lua, fafi tuiva, lima tasi tasifa. Ua mawhaina I ona whaatau wantu topa pa le Digicel I lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo I ona lafo aise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, tonga fiti mawaruatu I le na o le lima ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo I ona e le stalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aisau tapa a le Digicel. Pe lafo I fo isau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi li maono tolu tolu fafa. Olua tasi li maono tolu tolu fafa.
O whaelo mai la official tine mu ma whalawalawe tutupu whaafosei, Fire and Emergency New Zealand, o le a le ngā lurue mo le tasi le itu la sui tine mu, mai le se fuluruanga e le tasi le a woli, i le a woli o le asoa tai au. Ona o lea tūlanga, o le awa ai ai le whaatuai o na tali atu o sui o le ofisa i ni wala awe o mai. O le whautuanga mo le tōtele i a whae tete, o na whaatino ri vaenga o no tūlai mai eini mu. Tautua nā, ngā sesenga o mea taumawha, i a awa le tūla fua ia. Mana tua a whai e tūlai mai se mu, i a vave alu ese mai le whale, ma vili le tasi. A si esiane le i tūlau o le fireandemergency.nz, moni whaamatalanga e tūsai ma nei fuafuanga. Te alofa Samoa. O Mr. Cowboy Lenny, whaafafonga ma mai mo mai pēr i le Radio Samoa. Yeehaw! Taimi tōna mai loa spu pitu minute o na tā leo le tulai fitu. Stavenga ringo le wala mōr si whian malo tā tō tono o. Te tono le nā uai ai o pina ngaro lava. Taimi tu ai fōi ia ngā ruenga le whiawhi. E tari tono le whautou tari lei. Tanga i māna malama tō oi lungo le awala. Te ia tau nuu lava i maota malawa o le whao ngā ina telefoni. Tā ole rau le mole pāsia mō li. Tanga i māna malama i whaeilo le awala leise si lungo le tūla whono. Paisi mafo le traffic mai up north nga i aupini nga i pu West Auckland, Hobsonville ma no pai. Ngai mai dungo le lau papa, sa ngai Beach Haven, Birkdale, o lago i Birkenhead. One wā road nga i lungo le lau papa, pai lava slow traffic. Pape ngā po le ngai mai Devonport, Bayswater, nga i atu i Hurstmere Road. Takapuna e apasi ia mauta ngase North Shore e Melford vai a slow traffic ngai lunga lau papa ia e umalawa i mauta malawa pai manie sa venga le tauranga Victoria Park ngai lunga lau papa o le na o makoa mamafa le traffic ngai lunga lau papa ia e pai manie e umalawa i mauta malawa ngai atu i College Hill ngai Jervis Road, Herne Bay, Ponsonby Road o le na silpia malo ta jo tuno pai manie tanga i malama tu foi la city o le taulanga Simon Street nga i kai papas nga i New Market, Manuka Road, River Road o la umanga wa pai as slow traffic Key Street nga i waterfront nga i Tamaki Drive all the way to Mission Bay. Ia pe ia lalo sneo vo lele ia pe mali e o malama also atu nga pa si slowa ko nga BB Road nga i Keeper Road ia nga atu lo nga i Koi Marmara ia mo foi clean ines so ia Manuka Road nga i Queenstown o neanga ia le na o mo kwa slowa le traffic kuliaku ia le wafu nga i o neanga ia no winga mo le la papa fo i Mangle Bridge ia nga atu le airport. Ia, ole nā. O sa wengai pui nu rau tanga e le cemetery pāpa toi. Ia manatua tanga i maramlama e ele T1, T2, T3. Ai leo le T1 e anu marko di marka male. Io e pai mani e o umai mauta malawa. Ia whainga i lungo le o wana. Sau lungo Greenland runabout lungo le moto wenga i mai ia mātou. Wa makoa ma mawha le traffic. Ia tari tonu e o la mai mauta malawa. Hanga i mai Pasiloa ia le on Ramala Premi i Tamaki, ia pa ngai po i Otara, ia a ngai mai lo i lunga ia mātou i Manuka City, kalo mai, pase ako loa Manreua, South Mall, ma ngai ia le flow le traffic, ngai Takanini, Manreua, ia la kolo papakura po koe, ia e o mai mauta malawa, pai mania le fiafi, usi le fia malo tātou tunu, sa mainga linga o rauta nga i Henderson Mall, ma ngai le alo traffic nga ngai lunga i Glendean Runabout. Ole mkoa ma ngai au clear mo traffic nga slow mai a ngai fai asi mioi. Ngai ma ngai a pasi mai i Waikumete Cemetery, umasi singor ka au mala holi a kuri mai lean mo. A pe puta ngai mai Tiverton, Wolverton, luinga ke mawa New Windsor Road. Ke i folola i lalo Hillsborough. Sabe nga le tano nga i Hillsborough. Ole mkoa mafa le traffic le aru i papo mari po i mai kong. Ia nā lama ua seal field malo tāso sano. E o umai mōta malawa. Sa venga nai lunga le wala. Ia wala mara seal field malo tāso sano. Tu tolo fi am ngan wenga.
na no pare nei aso fo ya tu mali fia nisi wanga fo I amunga benga mata le fia ia pe wa o lefko amak ia anu fia ai anu ma pe ku vai lungo la wala agora ku ingo a ke o ma peva ia anu fia ia o lo wal fia ia ma fia se uso trenga ya fo mo ia la wa fia ma lo uso nga lue fa tai Tlenga Pongamua, por Tlenga, para la fai, se Mon Francisco ane, ma nor tau tua tuno, po e tia manuia, lo fa tia tina, mal no falo, to fo me tau tua Pongamua, so atayao, ia pe atato lia leanga leo mtai, tai su saloto le aona tato ma futa, ia po le ongo ka ia, o se kai me le fiafi, ia pa talo va tu pa ia mo lungo tato tuno, mo le mai monga mo lunga, pa ia se o pito titi ta lofa lava ma lor fo lausa I fo munia leo tato o mar pat pito ngan wenga la stofi sulu mati lu o ono por o pa ta patu ta lofa lava pa ta lofa la fingarong pa ia le tua so sto vine ta usuina le mai o so fo wani nganga mo I molon malo por o pa ta patu ta lofa lava, patalopa e tunu ma maul malo le tunu ma lor tau pati mai le ao ma po pa tai lo to Italia ina ma mau mai o le tau tua le Radio Samoa su lima I vatoru a mo tau tua mo fitu aso le yaso lua sul fai tura ia neri ele vi ia tangata sanga renga mai a fo I vi inga le tua e a fia foi so mo tanga sanga si mo to malawa tau leo fala fu ma pu si o to fanga malo le tunu a lo fat alofa atu tano pea silfia leri la o ngangi atu tangi atu e fia mo marosi lana fa malolonga e fa yatu pa yana e fa ifo mo marosi tato te nga mo e mlon pingalo patalofa ya la to tuli fa salanga yo fa pena lava so ifanga e alofa atu patalvatu ya la to tuli fa salanga bave mai se la pie se la po I mai wala ngona salmo ato wo leri pau le ola io ne lo langi mai sa ili lo ai le ola fa pau le no le na wa umon ta penna lo ta to le paola pe me ne to yasi tinga le to yasi oi le se lo matu pau na le pe pese ma le au angen ya o wa ngala e le o le o pese le kalisi ai ngau pese nga me la pe lunga le langi ni kam pai le o ka ko pese o ia vai pese kongo ka ko e kalisi ole na ai manuia la malva sanga mama no sa ngau pese nga me la pe lunga ni I yo aku le ko aku ala pe pese mai sia ba ga spiko ya lofa te la tu la fa sanga sa mo a mai se na yo tina ma tutua na yo tama tutua a lofa tu a tailo tapo inga sa to tau sa inda nga suor taiao e o ma ne fiafi pa tai tau tua tunu a lofa te atu manuia lau pa fonga mai lau tapo inga ne fiafi ya tau tua atu le Radio Samoa su lima Eva tolu a mo sriva minute tani tu lai fitu au ngalo pa na misi le balu misi su lua au pole a tu wale for fin ngalo pasi ol fitu ka ko wo mai au minat muli o tanto tala pen pa ponga ile sori tau tua mai tanga mai tipi au tanga mai la tu tala le tau ia apale tu la fito aso for malo le tunu ia nisi o fa silanga I anga mala fanga fa tonga e kale si manu ia ona nga eto fo ilea si pa ilava stai mi tu mai elo a batu lo lima tato tau ma mai tonu mo se fianga fo io lo fa fonga malo tato tunu ia lo fanga solo for no sul pa mene Samoa pa mia malo na va ia le tu ngai ia tonu nisi mo ta opo le na o fa fonga malo tato tunu for no su te ngai lava ia ole na ke le aki munga tua le o e fa pena lava so inga lava ya tua le o file mu me uma ele fantasio le nga ia man tua pesa mo man tua pa mia malo na bar ka peneta le tu ngai I lauta talo Samoa pe ngai ponosu I le au mo po mo pesa la to fa ta lai ia wa lama si o ta to malo fa vai papa Samoa fa mai le tua fia si o ta to man tua lau talo ta to lo ia tu no mau ai tau malele atu ia tu no mau ia ole na lo fa te le atu e Samoa ole
Tangi lo tona mai su varu minuti ona tāna o le tulai fitu. Ia au nātu. Nātu tala pe ona whapunga le so. Nātalo wātu ia wo Pastor Solomon Jant. Ia marpatua. Ia lo maputa mai I Amerika. Manuia le lua tāla inga. Lau sunga Pastor Solomona marpatua. Malanofualo. Ia pui le alii. Ia tunu o loa pe nāno atu e tāla. Ia ile tāla le su keriso. Ia maua ni nganga pa taimo pa mlianga ia ai mesol ni fiafi lo mai ia lau sunga ma to lunga tanto apia poringa mai se la to umala lo ma puta mai ia lofa tele mo to siva mai Samoa wai la le vasa la le oe inu o le vasa Samoa ya mala mala maleta ina le sua le palua va male sulla tonga ya manatua utupula ngatala voine ya so semana ufa ali ali malu ya le fa Samoa wana ole nanu fa mole mole so te filo malu
ua fia ai lome, ua fia ai lome. Lome, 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 lome. E ulu po lome, e ulu po lome. Lome, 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 lome. E fusu foi lome, e fusu foi lome. Lome, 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 lome. E sawa sawa lome, e sawa sawa lome. Lome, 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 lome. Tafa mai ata leva veau. Olome ua alue tafa ova ai se tagata ua vela o se ti. E inua i sana i puti. Aole matai ua tilo tilo mai. Fea e aluia i le taule ale afa alogo mai. Le ase meana e sauai. Lauto fa se fa amole mole. O italene i olome. Sina fa lawa se italiane ai. Lo tamanava ua mole. Sole sole lome se ua auga tete. Foliga peio se panikeke. E sa umua muave o ua fuvae. Toi ave mau se vae. E masta la lome ua masta la lome. Lome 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 lome. E lo tu foi lome, lo tu foi lome. Lome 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 lome. E mativa lome, mativa lome. Lome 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 lome. Ole uso lava lome, ole uso lava lome. Lome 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 lome. Mali e loloto telemo e tolo. Olo melene i e ulupo. E ai le silome e no foi uta. Olo me tonu la valena. Lei atali la uva ai. Ole ana e sauai. Tagi fa lululuga ole mago. A o fai la utatalo. Le ai toina fa ataliea. Ua e sasiea. Awa te vave au fika ga e fai. Te ai pole si ai. Tata ulava na iloa. Lome mai au te alo. E ai le lome Samoa. Olo otagi peisemo. Ua mawa nei lome, ua mawa nei lome. Lome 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 lome. E ulupo lome, e ulupo lome. Lome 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 lome. E fusu foi lome, e fusu foi lome. Lome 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 lome. E sawa sawa lome, e sawa sawa lome. Lome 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 lome. Hey, ha, shake shake chino. Lome lome. Get back chino. Hey, ha. Ese faiva ole halo halo. Ese faiva ole moana. A fai e tapena e tuli atu. Tatai malana o feile muriva aloe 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 aloe. Le tuli atu e faiva tamatane aloe aloe. Le tuli atu e faiva tamatane. A fai e te se wale manu. Tautai e se e tana ile ngalu. Pei faiva tatai mai manatu natu. Fai ele nanau ile ai manu manu. A fai e te se wale manu. Tautai e se e tana ile ngalu. Pei faiva tatai mai manatu natu. Fai ele nanau ile ai manu manu. Ma famina tu auto piscina foi ele ava a tua e tatai wala na atue faiva tamatane awe atue faiva tamatane afai ete se wale malu tautai ese e tanga ilenga alu pe faiva tatai manatu natu faile nanau ile ai manu manu afai ete se wale manu tautai ese e tanga ilenga alu pe faiva tatai manatu natu faile nanau ile ai manu manu
se wale manu tau tai ese e tanga ile nganu pei fai wata tai mai manatu natu fai ele nanau ile ai manu manu a fai e te se wale manu tau tai ese e tanga ile nganu pei fai wata tai mai manatu natu fai ele nanau ile ai manu manu fai wata tai mai manatu natu fai ele nanau ile ai manu manu pei fai wata tai mai manatu natu fai ele nanau ile ai manu manu Toi tu si mai na ne fuai lawai ilona mai na muli muli vai ni ai la tu si be afa ape fea ona Tanga fala senga lo mafofa sili ai o fanga ka na ku wa ku oe ke anu no wa fa ma lunga fa bin kan wo fu mo fa se ka fa na ka ma ku fa kas fa kali ai me fa ba ai pangale Salu vale lo kamu au po au keko e pule lava oi lolo a sangia ingano au e ke anu mau
ma e manga kua figa si o mau. Losa o lo tongana, ua umata. Eva mai pea I the radio kasi lima I vakolu amo. Au ngate le sunga mo Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whaatalofa fo ele nei aso fou le tātou butino o tātou mafuta ma wheroa I ngā luenga taulongolongo le nei aso usimaya lau whaafonga. Talo mai le aso muni o Februari le aso 2 lea na amatai. O na tufa le vesoa soa ni tupe se lau 5 tala le tangata. A wale toe a yo a onga le whanau. E o mai le tae au le aso luro le nei vai aso ua 2 miliona. Ono se lau fitu se fitu afe ma le valu se lau tala. Le tupe ua alu I tua mo le vesoa soa ni mai fono whaavaya I tu malo. E 2 ma le ono. Wa whailoa le mtanga aluenga o tina matama I tai. A tina e o fio anga maanga vesoa tai lea tūlanga. A to ai bale au whaika o tangata ua tau awa la tu tai se lau 5 tala. Lea se fitu afe, valu se lau 5 ma le lua. I lea au whainga e valu afe iwa se lau 5 le tu pāwa li, ai valu afe iwa se lau ma le fitu tamai tai. O ia whainu mela ua au fia ai le tolu se lau valu se ono o tangata ia ia fianga tu mau. Ai afe se lau valu se lua, o tamama tina mātutua I la tau wau lia tau sanga o le pensione. O isi wha maumanga o whairo lau tere le mtanga aluenga, o le mātutua I la tau o maua le fisoso ni tupe, e pe ona whairoa o pepe fito a whana nau, e o I whanau o whantau sanga le mātutua, o maua le au whainga e lua afe lua se lau ono sifuru wha. Whanau ia onga tūlanga lua mai le wha I te sifuru lua tau sanga le mātutua, wha afe se lau lua sifuru wha, whanau mai le mātutua le sifuru tolu sifuru valu tau sanga, lua afe wha se lau 5 sifuru wha. Pa le mātutua mai le sifuru iwa, I le lua sifuru wha, e afe tolu se lau wha sifuru tolu. O tūpulanga mātutua I le vau le lua sifuru 5 ma le tolu sifuru wha tau sanga, e afe valu se lau wha sifuru fitu, tolu sifuru 5 le wha sifuru wha tau sanga le mātutua, e afe ono se lau sifuru ma le lua. O I latou waulia tau sanga li taia, I le vale o le wha sifuru 5, I le ono sifuru wha tau sanga o le soifua, e tolu afe ma le sifuru ma le ono. Ma matua tausi waulia tau sanga pensione ma siri atu, e afe se lau valu sifuru lua. Wana le wha sino lo tu whai le so ni tupe mai le malo, mai te tau ona mai a iuni e mutai ma le tau sanga wha le tupe, ua mai ona tu wha le tai se lau 5 se furu tā la, o le toe fo I atu o whanau I awa onga. E 2 I tu malo o whaatari ala tu tā penanga, mo le wha matu I nā atu o le so ni mai le malo, ua wha o ngā iai, le vai ngā tupe tai miliona valu se lau afe tā la ua pasia le pāle mene, mo le poloketi miliona o lo wha so atu e fono wha vai I tu malo wha palota, a wale ati ina e manui o tangata o nuu mafio anga o le tātu tino. O le whaonga ino tupe komiti o fono wha vai te iala o le poloketi o le miliona, mo le ati ina e tu malo palota umai 5 sfutasi. Stasi leo vaenga tā ua wai ia, I le tū la fono tau wha aufi e wha tu ina i le pūlenga fau,
O le apu lea ma vaia lea tau ma whainga le malo. Wa whailoa le pā le bia le fausio ia inga le tūlafono tau whaofi. E peo le tu ina atu i se tūlanga whaana tinati le pā le mene mo le talanoa ina. Ma whaia iai se whai unga. I tau arumanga le fono awha i tūlafono i le nei vai aso e peo na sa fono po ai le pā le mene le asalulu. I le tau wha mae a ina o le wha asoa o whina ngalo o suyu se fono. I le tūlafono tau whaofi. Na whailoa le whaipule o whale atatasi, le fionga whaumuina o papo sona i o tila na saunuanga whalaua i tele, a ngā i le tūlafono ono paponenga, i le whaonga ina o tupe, ona ele o iainia i inga le tūlafono e pui pui a manuangi. Aina whainoa le pāle mia whape fo i le minsta o lo i aile vai o le poloketi, o lo o lima ta ina le whaonga ina o tupe i ta iala, ma tūlafono o tupe le malo. Ai ua ofia ina o vavai atu le tūlafono tau whaofi. O le ua whata oto mai le tūlanga o whasalanga. I le tūlanga le o mea i le ato toa na whatino. Ia pe o mea i se seo na whai. Ia pe a whaupa whaingofie. O le whaanga se seo tupe le malo, e se awala se seo. Manei ai o le whata otonga o le tūlafono tau whaofi le wau mai. Mau maa ua pe ana whapea o le tūlafono tau whaofi le ana mua i whaia li whaia le polo keti miliona. Awai le la i titi whawhita au i le na alia i mai. Le tele o tangata le whamaoni. Mai mua o i o te le fia le mene o le whamaoni a mese lava le mene o tupe le malo. Awa fua iai i tangata o whamaonia le whaonga se se o tupe le malo. Ana whape whauru tūlafono le. Se manu whape nei le lopo tu lo wale ngangana. O se tasi o le whau tūlafono. E toi hawhi ai. Se manua whaonga saolo i tūlafono le. O te loa ai le whalpui tangata le whamaon. E le mawhaio na o oina ia. Le whawa upea le melea. O le whao ngā o tupe le maro ia walse. Wa amata watu le te leo se whamanuianga leo whatula i mai. E leo se melea. Nasi tesi ma le valu miliona. I tu malo i 5 sutas. Ono winga iwa sutas i miliona valu se la wafi. Ono inga la ato e se ili tolu se la wafe i tu malo whatau mo mea o tongio tanga te whainga lue. Ono inga o se tupe o le la whaasoa e whamanuia i le tunu. Whits furuono miliona 5 se la wafe. O le mea la leo o te fia fesili atu ai. I lau wawa ai ma lau whaitau wina o le. O le tūla e whon tau whaofi whatau i mea o whon whawae ma le whaongai. E lei se waenga o le tūla whono o mawhaio na iei tutonu. E pui ai si meo me tau tupe, le winga lau whamtalanga ai. I le tau whamanino atu. I le fast food tau sanga talu ai pea whai sao ia. O la sa iei atu la whono i. I so se mitanga luenga lawa i mea tau tupe. E tae le tolu o umana ave uma tupe le peng. Le winga o tupe se tongi mai le te o le tolu anga i atu liste. Tupe la na ave lokai. I sefe ua mea le te ulele iei tupe ale malo. E le se tangata e whaatanga ina o na ialu ma se tupe lo nai. O le mea leo tiutilo traine tu la fono tau whaofi. Pise ie le se vaenga o tu la fono o mai iei se whaatananga. E mawhai o na tufani tupe whape nei i se awala whape i fono whawai. O no le puipuinga, o no le langona le atia. O le lango atu i le malu tōtonga. Awa whai le inoa tupe le malo se ainga. O ai lai molia. Molia tai fono, polisui tai fono, pe molia tanga te whainga aluenga. Awa umane le aso, lai tuto e se tupe te le lua se lau mon tupa whea e le iloa. Ie pe ngauia. Ie pe mufa vose il whai. O ai e whaasino e se molianga. E pule le fono whawai ia na ia inga e whamatu ai tupe i tua. Langa ese umata tu tu malo mamana onga. Whapitoa whamatu ai tupe i e watu. O le mea leo te maua le tau sauno mail sui. O le tātou tai se lau lima sfuta la le alu taimina nei. Ua whetu nai le whainga malo i le auala. E whao ngā i le tupe. A ele io le taimi uma il toru masina wha masina le tātou te anga iai. O ai inga lau whainga wha vai to tono le tanga luenga o tupe. O leo whaatanga i nai. Te auala e whamatu o ele tupe. E whao ngā awata mai tia onga le tātou malie uma iai. O ai inga leo umana
pui lalo whainga whaavai le tanga luenga tupe. E iai le ava noa whātu la whono. Whātu langa atu le kapeneta. E whāso ai tupe, mai le taimi. O ma voina tā mau, ai e inga, e pui ai tupe. Leo tō vai le restriction leo sau nei ele. Suinga tu la whono lea. E ono loma sina ele whainga pālota. Tapu loi nā nisi tūlanga whau. Mor whau ngā ino tupe il tūlanga e tauna. Whau ngā ia ele whainga pālota. Ai sea, e tau te au au mele na tupu no whainga len tēnei. Tā lavar te mil pālota o whaalu tūlanga. O le roll out tingo por kalame leitu malo. Ale puinga. O lewa e puinga. E apa tu limo le malo. E tau fila me. Lenta to vai nei. No whainga le na umane. Tala ele si tu malo le ruasela wafe. Awa tapu atu. Tala ele si tu malo le iwa sufitu wafe. Awa tapu atu. Tala ele si tu malo le tolu su wafe. Awa tapu atu. Aisha, e mai tu malo, nanga la ia la tau le ia, ol mol le so sayete tu moti. Tu la fono lea. E apa tu ai limo le malo. A olo le taimi toe, ono masina le whainga pālota ma meuma. Tapu malo meuma, ai sound control. I lalo le malo. Puinga na leu whai la ufionga le rifai pule. Ono le manunga, ile mea tonua lea sa tupu no fo inga le na umanei. Lewa saunoa. E iai tu malo sa le. E iai foi tu malo le fatel tari li poti. Lua surveto i tu malo le fatal. A critical report. Martai fitu se laure nave. Martai toru se laure nave o mai le so. Le fatal in tanga luenga mal minista. Ai ai ngatonu ai lewa sa no ai lewa fuana ai. Le tato tu la fono le ina ia awa la. Ne ito iai se tu malo. Na te toe solia pe whaunga le te tau tupe le tunu. Ni vaenga o finangalo le fionga le li pāle mia, sunga la audia le mali e toa le ua te apolata e wafosi, whapele sui whai pule o whale atatasi, le fionga whaumuina o papo soanai o eti, i tau o rumanga le pāle mene le salunu. O le tūla whono tau whaofi e whaatui nai le pule nga fau e vaia, ma pulea le ati na o i tū malo, waia ia i fo i maritu i nātu i ai o le vaia o ngā luenga whaatino, a sui te maa itai ma sui o nuu i whono whawae. E whapea fo i male whaangai o iai. O le whesoa swani ale malo i vai ngā tupe o lo wha matu antu le whesoa swani, moa o ngā umai lo tātu o tino. A pasia lea tu la whono o na wha muta leo le vainga le mtanga luenga o tinama te maa itai, a tina e o fio anga maanga whesoa tai o lea polo keti. O le asui ai fo i lama le ngō lea mtanga luenga, ma wha ingoa ina o le mtanga luenga o ainga. Walata ina wha mautu whau sanga o tāpenanga lo tātou malo. Mo le malanga mua tau waloa mai i Samoa, a le fionga le li pāle mia o New Zealand ya Christopher Luxon, malana o malanga. E lei whailo ina aloa ia le polo kalame, ai ua whailo i li poti nisi o tāpenanga le malo. E peo ni marienga po Memorandum of Understanding po MOU, o le asainia le vale li pāle mia o New Zealand, ma le pāle mia o Samoa. O iei fo i le tāpenanga mo le asia e Luxon, o le wafu tele ia pia mo le mori mawina o nisi o ngā luenga māti nae, ma o loo whesoa swani iei lea malo. Wa lau manu ia i fo i se wha alo o le tātou malo e tusa o tātou tūmanga nuu, o le wha e ina atu leo se suafa matai i lea li pāne mia, leo ua wha moe moe wha tino le fio anga o a pia. O le ngā luenga o le maketi fo i sa valalo na whesoa swani malo si iai le malo o New Zealand, i lona wha tupeina, o le ata tala alo ia fo i le fionga i le pāne mia, o lea malo tua oi. O le aua ia tuai o le usunga fono a Samoa i Peretania mo nisi o fono tanga malo le tau pulenga, e pe o na taita ia lea usunga fono, e se tasi o sui pāle mia le fionga le tamaita i minsta o tupe. Na mawai le ava no le sui pāle mia mala na usunga fono e awai, i le sauni ngā lotu o le aso wha manatu o malo uma o le tau pulenga, lea na whaia le amatanga o le neiva yaso. Se sauninga e peo na wha ilo i se pepa o wha mtalanga mai le ofisa so upo le malo. O lo ave aile min star masui o le pāle mi o Samoa. O lo umia le tofinga tei fono o malo o le tau pulenga. O le tamai tei sui pāle mia na o fia ia i la tou.
Sa iai o lātou to whinga i le sauni ngā lotu a malo le tāu pulenga. Lea na ia whaita wina le tusi pa ia, a o whaatumuria lea sauni ngā na whaia, i le malu o le Westminster Abbey, i le aiolo ne tona. O se avanoa na whairua i ei foi i le sui pā le mia, ma le minsta o tupe o Samoa, ma le tupo o Salesa o ia o le whaao, o malo o le tāu pulenga. O le sauni ngā wha le tausanga e peo na wha i roi se pepo wha mtalanga, se avanoa e wha ta sia ia tunu e limas furuono, o malo umo le tāu pulenga e wha mana tuai ma tā upu wha vae, ua au tasi iai, e pei o le loto ngā tasi, whelango lango mai, ma le wha tā ua o le ese e senga o anganu. Na au wai fo i le sunga i a Sama so tasi, o ia se tama whanau o le atunu umai le tongo ma sa fotu, o lo tautua i le kalapula kapia Cambridge, ma o ia na tau aveina le tanga vai o le malo Samoa i le sauninga. O se mitanga fo i lea i le whaalawi loa ina o Samoa, ma ona tanga tānuu i le lalolangi i whaapea porokalame whaamanatu a malo o le tau pulenga. Tala ia o le whaatawhiti o le nei vāiaso, whairoa i a tai au mo le tauanunga. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vāiaso. Toi va vangon malo le atu le ina muli o tātou tala e pen paponga i le so i le tautou mai au tanga mai tipi au tanga mai pa moi le anga le mtai moli lo to so i por ma to wala le aso atai au toi va ponga sa ponga o tala mai si o tātou tuno o Samoa sa venga tala tau mo si pien malo tātou tuno o lo tu mol vela pa moina i au kilani lua spultolu le maulunga lona māpana whanau lo i le so a waoa ni samainga o kilani. Sabari angi mai sau te sipo, spuru manu le manu le po. Mainga lo lea so antai au lea spareile pa uti munga, pe mei a waoa foi, lua spuru wha le bela pa moina mo antai au, lona manu le piapi e se puru mo le ono. Winga po nāra tau iaren mai lea sto nai pa uti munga a waoa foi, lua spuru tolu le bela pa moina. E la sto na i malona manu le pia pes pulu ma le lima pa pena po i winga tau e alen mai le sa pa uti monga e awa po i ya tātou te o umale lotu lua sul tolu le bela pa mawina le sa ya malona manu le pia pes pulu ma pitu sa winga le ngantai pale mo la tau ta pena iai e wasi a mai moana saunga le muan me ta awa pale tono le tau le soa pena po i a ta au o ngantai pale le tal not iai ia e o ala stona e sa son fua ia ko le tau le solua ia le lava ta pena me o e si fia pa lo faola mania ave se poni pe ave ai ia o an pe tu mai na ta pena iai pa tuanga le woro safety ni sila mal ta me ni sila tanga le venga le si o le tai sua ia ke lani 2 minute te le lua ile va be on le lanso le tai au ki lani to sua le o le tai i le 2 minute le tolu i le apiapi o le so 5 minute le 5 le pape ane lanso o le tai o neanga ona to sua le o le tai le 2 minute te 5 le apiapi o le so 2 minute te el fa pape ane lanso o le tai manuka o hit to sua le o le tai le 5 minute le 5 i le apiapi o le so ma le tai sua e muruwai Spulu varu minute te er whāna pa veana le lanso le tai i moromai to sua le ore tai 10 minute 5 i le api o le so. Whatalopa si o tātou tonu o i Samoa ia mesfo le tautua le tasi o ono tesi ma le tasi whāmo i o lopa penan whāponga ia el malo le atunu ia e ala pois whatalopa le tautua le Radio Samoa mai au kilani poroma whatalopa atu le maulungo o tātou tonu e mese le malo tu do tasi o zio tātou tonu pāni mea ka peneta so i tō pia ia malo pāni pono uso lo pianga iai iai per file muore ni. Sa venga si o tātou tonu o lo pauti munga o lo aua oa foi o le fiafie manua lai pa uti munga lua suluiva le bela pa mauina mai Samoa e amalona manu le fiafie lua suluma lima e a manatua e lau talo tātou lo nopia i atunu e mamau e a ai tau malele atu i atunu e mamau tulou
Ia, mana tua pea I la tō le tano. O ro ta talo mai po I mō tātou whē loa I tāu sanga. Sa mainga po le nā I apnoa pa antoro pa uti munga o mai I siva deo ao pani o mo le walo papa o le sikimu. O mānaia o mamawha le traffic mai tai E ao pani anga I lunga le ala lau papa pe mānian maro le atro. Sa mainga wana wai kato Rotorua tau po tau nake maro tu. Ia, la le sul mata no fia lai a wa what is vaenga no tu ai pe plenty King Country Kispon Rocks Bay la mo Wellington mata no fia sul la so venga right now by Rapa Palms of North Napier amazing ta ranga nis vaenga no tu ai se pa ia la mal pito la no South Island kalo fa klai sete mo no tu ko sei da kasil ko ia la vaenga maka le ko maka ka longa e oi kuli maliki ya ole na ya so venga na ile tala le tau mo tala le tai ben si tanto no I Samoa ya mana tua I lau talo ya mai se onisi vaenga no tu oi ya awala ba por clame pa nga solo ya o tanto au mau ya tuno o mau ai mo via la bala pa songa Samoa ne fiafi smela pa ponga ile tanto por clame o le alanga upu E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. A ua tingi malau, ta uane I ai maolo. O le muaftalinga le nei e whabea le tala, o le tangata whale lantai e ingo I aolo. A o tingi le li mai a moa. Sa au moe uma le wali il nei I le teine o lau. Ti ngale alofa o lau I a tingi mai a moa. Aina whaai poipo lava maolo, ona o le whinau alo lantou whale upolu e nonofo maolo. Ia, sa nonofo nei olo malau, ai te I wawheane I whale lantai le malanga tingi mai sa vai I le isi aso. O le toe vaai ala e lau o le li le nei o tingi na toe whafangu umai le alofa whaavale o lau I a tingi. Ona o tingi o se li I la le tele. Ia mana tua foi. O tamasava ia ia sama o lantou tino. Pe a whea ngai mita mai tai o le mele la le iai. A o tama upolo. Ia e vala atu manu e pe o leo. Na o ina le mawhai e le teine o lau o na tau fiofi o na langona I a tingi. Na o ai lava ina whaatino o la lofa. Nei loa le lei e olo le whaanumi alona to lua matingi. Ai sa le pisa lava o na olona fia mafuta pe I alau. Ua maitanga lau o na fo I leo tingi I a moa. Whanau e lau o le tama. Tasi aso nā lua I le whaiwa olo o maltama. O le tama, o se tangata whalonga tā tele I a olo. Na I taile olo I lunga olo la waa. Mama mulu atu aila na upu whapea. Vai oe, wai whalonga tā tele. Ai oe le o so watari u te le lopo ai sau kama. O na oe le o le tama malona tina I a moa e whatasi matingi. O na ua tau tino e olo. O le tama lea e le o so nātali. Na o le tasi po o na talano le o tingi malau. Po oile ngoa mo le a wha ingoa I le tama. Na mali lia lea o le atu whaatasi o la ingoa e wha ingoa I le tama. A o le taimi lea na toi alu watu ai lava ia olo I a moa. Tūtū I whafo le whale o lo talanoa ai tingi malau. Ma whaalongolongo ai le tonu lea. O le taimi lea a o lafi olo.
ma whaalongolongo. Na iu ina le mawhai o na tau fiofiolo na wala awan tuale i tonu. A ua lua manatu e whae ngoa i a tingi malau. O na tuanele i ai maolo. O na ingoa ai leo le tama i a tingi lau maolo. O upu e whaeilo ai se la ngona o se tangata e manao e a fia ai maia. Ia, po lona tangata i se filifilinga ua whai. Pe fia maua fo i sona matu pala pala i se manuia ua iai isi tangata. Se alo fatu atu iai male ngoa si o wanta li le au malanga. Ia, fa pe e o whaiwawai maloa o whaiwawai to ilalo. Mana tua le upu le tasipa le mia i longa o Samoa. Le fionga i le tontoli i a to filau eti alesana. Na sauno ai le mautafono i mulinu. O le mea e lelei i a pia e lelei fo i mo savai. A ua tingi malau, ia ta uane i ai maolo. Ia manuia lau fasonga Samoa.
Yesu mātou te whawhetai, si whomani o le kane sia whapotonga, ke Siano Amerika Samoa mai wiri, lalo o taisa inga sunga to ina ya maptanga pane o ngā, ma le whatua iana ia, ma le luanga wenga, le kane sia. Tātou pātipati ai, le angane leo le atua, le ne yaso, ua ngoto atu le la, pō ne yaso, Pea lava sa aptalo loa ia le mano le tātou tunu o I le ulu whafo, ma le ulu whane, le ato le atunu ia maise o tāpua inga I tu asin sina, le au whengare menga titofi, e o lava nei pana witi, e o lava lo whengai nisi ma ngase o le tino, nisi o whengai wha no noanga. Tātou te le silingia le alofa o le li, tu maulama lo na alofa, wha vau. I maulunga pēr lona vi inga ma le tātou wha tua ma le taritonu. E alofa le atua I aso. Po ili vi inga I le atua ma tu mau e wha vau. A patonu lama le tu lai fitu le tautua le Radio Samoa su lima I vatonu a mo. Mai nei tātou musika ia e ona tātou se atu le tātou porklame. Tāna po le tātou laina o aso I fōr malo le tātou tunu. Todo pitu tasi lima I vatore numera mantua tanto emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga o le YouTube channel mawale whamanoa Ioi, whai mani mai lo sa patarvat Christina tanvasa pa aptai sino nai mani mai o to I merpone ia mai sipo lako ano whai Jean Collins Bissell ia o lo maputa mai te koma I America, alofa atu, Jean Collins, Bezau, Malainga, Manola, Maputa Mai, ia, ua, anga I malemanu ru, ia, ngawa, anga yaku, ngawa, mapangpanga, anga yatu, ya oto, ua, anga I malemanu ru, ia, mato, ya hotorone, ia, taritonu na, ua, a mata fo ina, mapangpana oto, I America, ia, la ua stofi matoa, salulu oto, lofa tele atu, e miso atu, malo le atu, Yo lo va pena ma puta mai ile tautua le Radio Samoa su lima iva todo amo. Radio Samoa. Yo e fai tapo ia ya e mo mia sunga pa nga feel semo le tpunga. So we Daia
teo ai a whai a mawhai o mamana awa e te whawai vai ai a mana Samoa lau tapua inga me ona talonu atuna mawhatai lo la lo whai vai
ne toto. Ula mai maka so Samoa, a ole ulu e bewa, ele ka ele ko ele kewa, a ole fai ponga e makaupia, o ole maki e fasongia, fo kamai ki e mangengia, fai mai lau fa muku lau muku a mafia fia, ula mai maka so Samoa, a ole ulu e bewa, ele ka ele ko ele kewa, a ole fai ponga e makaupia, o ole maki e fasongia, fo kamai ki e mangengia, fai mai lau fa muku lau muku a mafia fia, se to manito. Tara tato lainga sa more tonu pele o tato asoi fua. E tolu pitu tasi lima I batoro I numera ea bala au mai ai na mnore tato I meli pa mole mole apia polinga ea pe po ilunga le YouTube channel mole mnoa bala au mai e tele mno tato le piapi o asoi pot mano le sno na nganga pa lolo. Ora mno sa no mai ta lofa. Fa kalofa mo mo kwa la sunga le ria o. Ta lofa pian fani o mai. Ale mangwia fa kai tai to. Ia le ri na rio e no fuano, mo ta no pian fan. Fa tai la va tai to. Tai. Ava ku fa man yanga ma alofa anga mo. Las fa anga o tinare ya lola mai la fio anga. Mai kwa le fanga ya long fa I u. Ta fa Henry Taifu. Ya fayo e falongolongo mai lola I ole asonge wa ko lo luos fulvar ko sanga lo fare ko fa mangia le ko lo luos fulvar ko sanga mai cerca singa Sakaria ya ma Isaya lo fkele aku ma ko mo ai nga uma nge kilangi ai mai se ko alfanga ma Samoa ya sirsi le lo nena lo felfani lungo le kio fa kai kele la bataito lo fa mo oe mangia le kioke Tai lava, tai va smai per pani mo ni malo longo le po. Fa tai, lo fa ka filoi au lo fatua ma no fa lo sai fua. Tai lava, sai fua per pani. Sai fua. Sai fua ya. Mo la mo sa no mai ta lopa. Na. Asu lo lungo ko la sa umma me umma. Ko la sa ne pia pi. Ne je pangal kamanga. Na no ta to lai. This is
Amor tato lenga se ito e po istanto emaili ape po linga ma le YouTube channel ale ai pese lo kako. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Na noan tato leina mlangang whalalo o le tato i meli e bia o mātou nganga o mātou loto whamanu i le atua na whaia mea sili i a te oe se o mātou ta mā peleina lau songa le lia wao le ota pēr sa tiu le ua au lia mali aso na e soifua mai ai wa lia lo a soifua whaaptai mo mea sa lia mo lo tātou a inga whaanga mai na e o a inga o na e o walo i atuno e mao Samoa, Amerika, Australia, ia kamore vai whangaloa, ia kamore aua tua, ia mure atola whanga whamnia lo waso i fōlau sunga i awao leota, pēa, sātiu, ia e sili ai alo whanga lau mana mea, wharitua, ia New Zealand mano whalo, ia oe le pele manuia tele, lo waso i fōlau sunga i awao, ia wapia poi, ia se walo sunga i awao, ya sani ya lo tani po se bana au le se me pa nga ina ni so ifua ya wana tala le so keriso mola twelve anga familia le so ifua le nga le au pepe le ne tala ya uzo mano la bal folau wa to lo fast food fast food pe almost food ya lo pare ri so pa po ni sa sanga nga le au pepe Tana ilene a mese o paanga mai se o paritua me no falo me te lo asoifua. Ia me fa tau pa ole au ona fai ma fong fa leo po lenga le Radio Samoa mo moli le nganga fa taia o to malama ai mese o tato fo longa le au dia mai to wason to soifua mai ai ile le la langi le to mau. Anga leile ni to fa vopo nisi tau sanga sele soifua maulai. Tātou manatua pēr, ia a mea pēr. Tātou e whaia lon pin ngalo. Manuia te leo tō wasoifua, happy birthday to you all. Fū nai, o le aise mea anopa.
e sola tia I te pehi o se bolonga ai ui I lea o e lava ma so alofa ai ui I lea o e lava ma so alofa O le Casa Beds and Appliances, o le tali o umanaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha a pēse tino fōa le potumalo lo, laulau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua lua lua, lima whāwalu, o valu se lau, lua lua lua, lima whāwalu.
O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi. Ma isi la fonga ili mai ai o le tausanga whaale tupe, I tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo I mai ate oi. E fsoswani fo ili Accounting 2000 Limited I ate oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo I ate oi, e maua la fonga toe fo I mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, I le telefoni o lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasi fa. O lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasi fa. Sunga o whenga whakao elo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilani. Mo koe fo I mai lawa I o tara I le Tire World and Auto Limited. Lea I mau aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua I ta awale ma pa utau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta awale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo I eina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Taimi tōna mai loa minute ona tāra le tūlai manu tautua le Radio Samoa sa lima iwa tōru a mō manato mano le ilo tā po inga Samoa nei mai ngore pō le stopi stulu mati lua o luono toi wata lofa tuai le tautua le Radio Samoa sa lima iwa tōru a mō au kirani manu tūtua au I tā lofa lava o tunu me mano le tunu lo penāra maua mai pa aptai lau pa ponga mau mai e mai se lo tauta lia ina maore tautua le Radio Samoa mai atuno e mau pa mano pa aptai toi pata lofa tuai ne vai ngana fiapi o le astofi la tau lungo le ala pa mole e a tangai maram lama I lungo le awala I pa ilo le ise si lungo tu la fono ta ole le mole pa sia moli le lopo ai sau makau ai sau la mane tuli lo sao tau leia le sema sao lo ngatono moli ya nai te watu ai lo sao a lo saunga le mo le na te talo ma tala tātou e leo se pātununga le tu alalo le Radio Samoa mo tātou o malama au le paonga ina telefoni mole wa tātou ia pe wa kua ke pongi ia o le tāua e le lei e au ngā ia o ngi whakaua kere ke pongi mai si tūranga o mea penga ta ua lama lo so I fo mano lo ina saunga le mo me ta wana te le taimi e te anga e tu mota malawa saunga le mu tali lau telefoni ia manuia le piafi la tau wanga ia tu le wala manga e tu mota malawa nisi po tu tau le whea mga wenga ma lo le pale lo ngā lue ne yaso vi ele li lo pa manosi la tau toa a matanga wenga le piafi manuia fo le anga atu I whea mga wenga le fiafa manuia le tua ia le tāpo inga le marusi o tātou te lo ia me se lava nai tua asina sina whaafutai lo mo pero tau soi fua lau le tino sili le nganga ia me se o tofi o wala angwa le li ia ma loa lofa te leo teito ta talo pe ma o tau soi fua tu lo I tino sili le nganga au nai mo I malon pe ngano le ngalo o na te talo pe mo I la tau le o ato tōre manosi so se mauta ngase I mauta malawa alofa te le atu pata alofa atu tautua le Radio Samoa su lima iwa tolu a mo ia pa mano longa ne li ato tau nisi o tato pasi silanga leo a tau no mai le ofisa marengang whanono Mōmora tātou sponsor I o le Accounting 2000 Limited. Mō le langorango ina o le tātou porklame I o le matenga lua toi le fiafi. Papaso ta I ai pe amana o mia se so sani pamana mole e talia ai au la ponga pesisi maisi la ponga e le mai ai o le tausanga pa tupe tausanga uma. Awala lea e mawhaiai ona e toe maua tupe e te tau ona toe fo I mai ia te oe. E so sani fo ia te oe ala ose mai le tongi o tupe e le te tau manaia. E mwhai ona so sani I le whaatūlanga ina ma le whaila ina o au la ponga uma whaapea so sani fo ia te oe
e moa la ponga to e fo i mai. Vai vai manga ia e le fa so ta il kamore process mai fiti accounting 2000 limited. Olua fa pitu iwa lima tasi fa olua fa pitu iwa lima tasi fa marangang fa ono. O ne ngara sa lo minga o le tusi o le so ngā ma le lo minga o le wau whiwhiri. Ma waipa penga o Samoa sepo tu ila manoa o nisi o tala tu o Samoa o ala ngā upu o la mtapa i oi al matai le whainga o whānu lawe pei o whai po i ponga, ma liu, leo singa o hainga, psil whainga o paolo, si i whāloalo whāranginga o e kāne sia, ma le tele o le ngana e whālo longa, pits futa lāre tau le mo iai, whā mole mole. Nā reo pisa lama le Radio Samoa, tolo ono pā tolo Hopewell Avenue i Manukau City, Mawai. Mo nisi whamtalanga tala noi lau ponga pia mata o pisa, ila o iwa luono loa, tasi lima iwa tolo no mera, o iwa luono loa, tasi lima iwa tolo no mera, pētanga iane le strap Radio Samoa.co.nz. Pa e sau oka, e o oka lo mauta, au ke ponga. Ainga sa lua pau i le pitonu o ta pito i Mangiangi. Ma tau te pāntulu watu i o pa ia sau ngata Samoa, o pa ia lava mai le vau, e o i le pā vau tulo lava. Ai pa pito ngapa le nei pā silanga i le ainga sa lua pau i le pitonu o ta pito i Mangiangi. Pa tai i le anganga pa mapanpana o le atua le tama, le atua le alo ma le atua le anganga sa. O tapi e seina ai le au pong sa upti ai lo tātou ainga, ono o le tuua o le malo, se tasi sa aveam pata mao le ainga, o iai le pinangaro le pionga i le taitai pono, ma le lau a pono, i le ama tele, ma le paa lolo e paa sisila tuai, i le pa ia ma le mamalu o le tātou ainga, ai meise paoro mangapa, o lo semam sau, au ai malu ai lo tātou ainga, o le apatau nuina, tātou mātanga la sto na i lua sulvaro mati lua o ono le tu la sutasi le tai ao i le mauta o le fionga o le tai fono. Sulfa pe salo plaisi Israel o Tara pa mole mana tu mai lau so sani e am sa plate a wāna tātou wha marastino i le aso au tau poina pa tai o le tai fono male lau manga ia pule o pe mafa pe mama ya ngai le bao ya no pe mele ya pa wai mo sai hello caro ole matanga malum tampanau le fianga sale au mua au kila nei. Pasisi lantu yalum tampanau le nei nuu o sale au mua o lo lalam papa au iso stafa au kilani ni sila. O le apayar tātou fontanga i le asto nai. Le aso sulfa o mati le tuatusi numero valu Awa Street o Tahu Rugby Football Club i le tula apar sulua. Le sulua ma ai anga i le tolu i le holi. E whaamautu ina ai fuanga mo le whale a onga primary school a le tātou nuu i Samoa e ala i le tusi sa tau limaina. Tari tonu i le lofa pa aso le tua e tata i atu iailo tau so i fuam so mātou ne iola le aso o ta uelunga monisi pa mtalanga e le pa apso o ta e le fonga o le maafutanga le numera o lua o fantasi tolu tasi fitu tasi fitasi o lua o fantasi tolu tasi fitasi pa aptau ta te fono ea malolo wa fono alo matama pa nao le fiango sale wa au mua i au kinani pa aptai. Maptanga le fiango ba ye e sa patai le amba mar pa alo e tawai. Pa sisi la tuai le maptanga alo mtama pa nao le nuu ba ye e sa patai pa pea
O le whai tātou maptanga ma sani le asto nai nei, spul whao mati lo o lu ono le tu la tasi i le oli le lawa o lutu mang mau, i le tuatusi numero whala net place i mangele, bala o tuai ma le nganga whaaloalo le tātou maptanga, ai maise o nisi tama whanau, o le tātou nuu i au ki la nei a whio mai, tātou whilo ai, ma maputa pia na aso le weekend, e am wha o mai ngā anuenga o le ne mai aso wha a mole wha so ta i mai tai tai whono mo nisi wha am talanga e whia mai le nganga wha alo o lua tasi o iwa lima lua walu o lua tasi o iwa lima lua walu wha am talolo a whono le maaptanga le whioanga o mai e ui le o lai o mai a e le i uma o le papole le kai se po o le stato whasisilanga mātua Samoa o loo hao o ina lātou i alum whanau a Mayfield Primary School. I le nganga lava e tumu i whanoalo o te barbarisi ai a o le la au e am whatangisia lo o tau pa ia ma lo o tau mamalu. Ina ia o tau wāwhio mai tala mai a au. Se ia o tau whaafafonga ma tātou whaasoa whaatasi fuafuanga ale tātou a onga mole lumunai. O le astopi suriba mati lu o luono a poleono i le afiafi ua fofoina mo le tātou whilo inga tali tonu o se whaiva e tāpua ia e manuia. O le tātou puru lima patasi e mai se avenga sa o le lei ma nei al paukuanga. E mla mia lava so finangalo pasoa a wā se lumana i manuia o le tātou a onga ta talo i le anganga o le atua. Tanta iatu, lo tau soifua, ma se ola o tātou, te mauai se maftanga mapampana i le aso e peo na ato paina i lunga. Ua tāpena ina foi e whai a onga lo o tau fonga tau mawha mo le aso, le ima se misi. Whaapatai o le pule a onga o Meritiana e nosa. A tolu lima, au waa, o ingoa baptiso, Meritiana. McShane ingoa whai poipo, oi wha pia uele whai poipo, o le nā, ona umai leo tātou whaasi silanga, ma lea nganga whaalo te leo taito, ai pangalea, e le aia se whaipa e asa ma se mau, tau whai lava ina i atoa liur sa, le upo le tau tai mata parapara, e pisi ale sami, tu loli whaponga Samoa, whai le ngātai whale, poto tau tai, sela natu yama. Ma ngalo le au ona whatau waa, ai mo mia lao tō sosa ni pēr, lea mai aso, lea masina, lea tau sanga. Ai lelo tala noi lau whonga pia mata o pisa, malama i mea oma, o iwa luonu lots lima iwa toro i numera, o iwa luonu lots lima iwa toro i numera, nisi o whaasi silanga e auna tutongi, a wana tau tua le Radio Samoa, nisi o whaasi silanga o silfia, a lele bala umari numera nau silfia, tala noi lau whonga pia le mata o pisa, o lo o tele lava le bau pilipili, e amale tusi o so ngā tusi pa penga, e amale nganga pa aloalo, whaisau oka, o iwa luonu lots lima iwa toro le numera, ma le pulenga le Radio Samoa, maro mata o whaata batu whaapatai ma whaamalo le a tōra tātou tunu whaapatai lau tō lango mai te lia ino le tautua le Radio Samoa sa lima e batoru a mō whaamanuia le tua. Spuru ma le api luta wa te ele tu lai balu le tautua le Radio Samoa sa lima e batoru a mō toi whaatarabatu e lato malama koe mōma lea mga Twin Collins Peseo mai te Koma Washington State ia lopa tu mano pai mai sao le teito wa umare mako manu nunga uku waku ia o kou. Tirisa ene masion tu atina paapatai mapatamai tirisa ene ala whantu pe nga po ia sina leo siona tu atina ia lo salia lo maputa mai Island Bay i le lau mua i Wellington. Nai musika, so Floyd, tanga solo leo tātou proklame kāpo le iwa, se ulo upau e panua, ai mā lore pa ponga mai. Hey girl, take it easy, slow down, so far I'm magnifique. Then now it's out, fast and furious, soon a girl, so please go
mea ika ku mai lunga e pai lau siva Whapaku I mai le musika e se siva mai lo sisa Se aua le pai mea ika ku mai lunga e pai lau siva Lue, lue, lue lo sista Lue, lue, fai au vita Lue, lue, lue lo sista Lue, lue, fai au vita 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 I know you want me, you know I want ya I know you want me, you know I want ya I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 Zumba, Ochuluma, Zumba, Ochuluma, Lue mai ila o musika e whakarengi ai o pika Eva mai a si de ma ela mali hamo exodus I know you want me, you know I want ya I know you want me, you know I want ya I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 Papaling may sumusole Lapile se pa mole mole Awa e kuma e polo fa Awa ngay uma ole pole Sika ua Lue may pa may sau pika Ya ela le ue ua ole lenga Eba ya tu e misti mapainga Chipo mapen lua pa yau fainga 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 I know you want me You know I want ya I know you want me You know I want ya I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 Introducing G-Rocker Ricky Music Panamana How so I live for longer I feel only my fingers So I in high pupuanga Tau sa iluso mapusana May I say love ino mautangata Faamasino na omealeang Olo-olanga Leo nga umatangbi Na uwagaleleia Aua o mai whaingata Ua toi whaasangata umai Anuia oe Ua sa'alawalanga Atu ue peo si usoi Awa ete whaamasino na Matuolanga filemu Eleai Masesi etolo masa Ile sila fanga a Yesu Afai ua e mama Inamua itongi o sauma Tuola tusi lima Tulo o noi pape musemea Tu salava po osawo e mamae O pe oe o sei a uata atia I malae O faatu sa oe I se laula au pula Mana tu sa usili male faa maua lulunga Ai amana o mia oe I mea manana oai Se ua badele ata Tu si oe masapai A ia e mana tua Ia teo ia ula mona O ta ua e au ile tawon Au ile kangata
te wha amasinoi na o matu o langa file mu ele ahi masesi e tolu masa ele sila fanga a Yesu afai ua e mama ina mua i tongi o sauma tukuola tusi lima tukulo o noi pape musemea Si omi o langa wa kako iai, se o pu i me vai vai. Ai le ngofo ale kangaka ma whawhampe whapea mai. Si le lan whakakia o kako lava o fia fia. Wa ai au whasana launga maunau ku i ma fia fia. People talk crap about us, why? They think that I innocent, no crime. But no one knows you kill many souls. But reason why, if you are froze, I'm stone. Hallelujah, oh yeah. Masala walanga I tuwe pe usi usoi awa itifa amasinoi na Matu walanga file mu Ile ahi masesi etonu masa Ile sila fanga a Yesu Afai ua e mama Ina mua itongi sauma tukuola tusi lima tukulo o noi pape musemea Hallelujah, oh yeah. Masala walanga I tuwe pe usi usoi awa itifa amasinoi na matu walanga file mu ele ahi masesi etonu masa ele sila fanga a Yesu afai ua e mama ina mua itongi o sauma tukuola tusi lima tukulo o noi pape musemea tukuola tusi lima tukulo o noi pape musemea Talofa Samoa, waule nei o kasu alu, awale suia lingila o le kio. Aeva eva mai ina se furu lima iwa kolu, amo, Radio Samoa, Vevela A. Let's go. Shake production. Yeah. It's a beat up. Ooh, on the track. It's your boy JT. Talk to them. Ana mafaina toelili ule taimi fa asa osa omea ua tuanai awa ole taimi ele mafaina fatali ele tuupa maunga ifo isetasi ne ingotolela aituma upelo ne ibeyo le matan eangi bean haya sauseas etifa amalo awa amoa tu afa eto solela ana mafaina toelili ule taimi fa asa osa omea ua tuanai awa ole taimi ele mafaina fatali ele tuupa maunga ifo isetasi mo ngalo unifatu yalo totasi o mau tifato ile samiloloto yatasi o ta uoloto fangalo yananafi uosola masota sasi ole ataliu
Si pong mani o pira ta e fu io e o le loto fa ngalo se me ta ua tele pe ngalo le li. Tato moa me o le loto fa ngalo e merisi o fa ngalo ai le ngalo. Io e ale na. E abia la pa tai la to ma li pa la ungo ngalo pa na foi pa tu mto si o lo na fa male Patuino pese, te les me au tā ua o mai ai a tātou, pese pala mausau, pe ingoro tātou tua pese ke o sian, ese na mātangofi. Le mpaina pese launga pese, tātou te maua lawa, so se pese ai, o pese pala mausau, te les e lui tau o tātou e mai ai. Te pāponga po e le maingo launga i tono vi ingoro tātou tua, e onga e te langona e longo i tino matangi lelei le upulena longo i tino matangi lelei vi ingoro tātou tu ke alu ana ngaso e mapo fo e la po se me e mamafa i lo filngano ma me oma pa e mo launga tele po ni me pe tu leni atu ia ai tau la o kai sau vi inga a me lo wola i aonga ai se mai ke lo pese ia fa mano nosi pa tai de tu bi inga tai me tu leni mai ia so i forma la langi le so i forma la ai pa ma lord for la Samoa pa tai ta to mo mai ne po la stofi sullo mati luo ono ia usava le po le vai salon todo po le masi non todo le lo for le e pe moi mauta malau e lefsinia le lo foreli e tu mawara tato bibi fa tai le tu e lo na lo fa mo na ngande le ngalo tato fa tai ya ma lo folau to fa ta lo fa to le pai mo lo tato tu no pe la bo ma puta mai ai tau tu ne fia ya to fa ta lo fa to ma lo fa tu mia po la nga e tu mauta malau e lungo ala poi le o to sa patau no ina na manuia o tele o pala blame tu tupu mai longa wala ma po so i fo tatou ta talo e pata mala po tatou ta talo e ta alo lunga le wala ta mane papel o se la pasene la ta vale tele loa me tu pu le si minute o lumatu al matala i tai me uma ia la ngona mai manatu le lo fo le di o lo tau tai lo sa po pe la ba ta ngai ma po fo tau tai e so tato fo longo o ia mo au muli au ia tato o se mitumtanga po i tato te papatai ai ele baba at fo is asi fo yo alo le tunu tana o manga pa longo ane swapa pa longo kama le mo ya tana o manga ya na usi le fia le fo i ai tele po remarks ngau ka baba ai lungo le apia po e fa pena na ai se o le lotto na me vis fa punga na wa ko ang po mai oi a filina le peno le All Blacks le ma lo se pe me o lai panga ki le Moana Pacifica a me le panga lo nga la ma ki lo ki la star ka ma ka ko ka mo tana o manga pane le so papa no ya le filia tono le peno pa tono pa pa na lai si le mai le peno le wa le o mani no ko cha tai rini that's foi como Pacifica ho short e va le la e una ko un mor Pacifica con le peno le ale All Blacks e nga tato mita va bibi i le tu ai le se be kawanga ia ingisi me vo le se kala kau pa le ko moi le fo la ko le ma le pa pe ngana o le lotto e tupu mai e le mamma no le lotto me la na e tupu ai ta una e fia ma mita lo uso pe le tusa luolanu le tusa luongana e tasia che riso ia mantua io ma ko ngi ya o ka ya e o le ola ya o pango ko upo le tunu ya e manuia le anga e tso e fionga ya longo tanga pa longo tana umanga lo pa atuma ya ile moreli sanga ya ne ayor tai pa Simon pa mo Stasivo Pacifico e Congo peno le All Blacks in Malaysia por la langi pe at Simon pa mo pa tai le tu me si le pa ngai nai pe halon pa na le tunu o le Samoa
e le si mo mo o le Samoa ia le ri o me o pole inga tu lata I lunga le wala ke fai I lunga le wala e sila mo lai no fo vo ie closer ko I ai lunga le full puff e fi tele la tanga tai no pono foi ka uma pai le ti tau mapa bane pa ponga tu e anga wa sila fi ko ki ia mo uma pasia ku le wala lai tu mai fala inga nga ke fai lunga le full puff ing lau fai le ka uma kanga ka ao le uri mana fi awa ba kula stan pa no forestio fei forestio North Shore le la ke mai ia le o confirm kasi le o mali wai a se tangata o se tamaita I fa mo ina te alu o se o ka mane ngan waku ia wa kai al food pa ia o so kongo ko ala sa fa ile nga ki nga an waku ia so lo fa ko ma ke pe nga ai so o mar parsa wa pa o kana il ko mai mo mar parsa nga le baptiso inga forest dio le va va ki ai au mo ko fa no le ulo tu le baptiso le la ko fa mo me fitu tau sanga nga lue si ko mai kai o maliu mai I ku langa le ya me so la to fa mo ina po tonu sangata fa mo ina me ole kalesia e misia e ko sa pe ki pale kong pe ki ko ma mai e misia o nga lai ki kong ole o la ma mo ai lui tawina I la tato e fai ngofia ai ma nei fo fa sabili dungo ai mai se ale tai me o tau mo fan e fia ke ga ko lo sa fa I lungo me nga o fale inga fo ie tu I lunga le wala ia o lunga pul pap nga o yaini ia lau pe o te toru manino mai le winga lau tala ia ko ko lau pe ko pe fai fa po alai to tonu umane tele fo o lau nga pale le la ta o mai maliu alai ka fa o la mais ka kinki ki a le li la lenga ka ia pul pap le o se ko nga ka pe mo ka nga ka e ngukia ia so stanga tapo e lo fangia le mo I fola ta vale le lai fal mai ai mo o stanga ta ma sani tele e fi mo po e la ulotu ya le ko e la be ya ka la ko e le lo ga ko me tu pu le si minute tol minuto dum ai pe la le wa mai lo tau mai ta to ile no fo lungo fo le fia ngo fo passa bidi lungo la wala ma ya le po ya le ai mata le lungo ke mi le papel a ulo pa ku lo o la e alu ya ma ile la e pe ka wi ale mo ku angel la unga nga do iling ku lo fo nga fa nga ai ka ya lo marka le do pa ku me nga fa ko po fe la ma e ai tato mata la tato matala pe kon pon foi longo ful pama por nga por engo pe se lua ka uma kanga e taao por la uli por e te matala vai por que leilo pe por le wingo la kala lengo fa ku I tangata saba bali tangata saba bali fo ilunga la wala e le lelo sa bali le ta bali la sa u ya tu le tu le I ta bali la o mai e kam towards you e o mai anga ya o le tu na ai asa bali la le ku le ai ulo ko ka bali yo ko le pasia ko ke o fa kasi ka bali ya te o mata o tia tele em ko ma ka kia ngala u mai lo ku ai e sa bali u mai lo ku ka bali ban e le fa tonu ina ma le tonu na le pau tu a mo tato uma ai sa bali e le lo sa bali anga I le mela o mai ta bali like si ma e le pa bela sa bali ai pungo da lo so le ke sabani ma sila ma maua le o mai kama pe la le mene kai al put papo so kua so al pala inga sua ke ko mar farsa pap kiso wa pa o kora ia ai mana ia lo sabani me la o mai kama ai o sabani a ulo ko ba sa orga ia kai al put papo la o malo ko ia me nga mo ia fa mo le me o awani o tato mata mo me tato tanga ia awani o tato mata moe me tato tianga iai. Pea lawa anga iai whale o loa, pete anga I pole saudi ngā notu, anga iai, sā mara si o tō ainga, te mata ala I so se taimi e te anuai. Manuia leo mea uma,
ia lofa le li ma pui I tātou saunga le mua le tātou fōlaunga au tātou iai le neila no langi le tūma. Ia lofa atu, manuia lau pa saunga Samoa. No lo o, pa aponga pēr maru le tātou tunu. Ia le mani o le whono usua si o tātou mano Samoa. Ia pēr amno pēr atu tāo pēs. Ese a, lo ngala lo, pe ia kede aki munga e kore o. E o mapo I toi e, pa pēr nalama. Ia ai pa moe. Tatalo tātou I le atua. Ia I pelon file mo ma musu ia. Tu musu pelo na lava nganga pa ia tai o le malo, minsta, fai pule le tua ngai. O le tātou tatalo na ia tunu ima. E oni o tātou whamasino atu, whamasino mai, ne whamasino ina oe. Ia oe. O le itu nā lo tātou tu, whamasino a mi o tonu le na. O lo si sila o na whonga I meo. Taime o le atua, nei a se whatau te iai. E ani ai me pio. Taime tō o le pule le atua, pa ani le atua mea umai na e sāma. Bani lana whanau le a meo tonu. E manuia lava ni le piapi pa songo le maro tātou tunu. Nei minute tala le tātou leina. Ea, tā le iwa. E po ina I po huanga le piapi ona mai ai leo stau tua. Eo e. E le pa ingo fie le anu le ni. Aisea. E umarone pese le ngai mala au mai pe. Mala au mai lai. O le pesiri nga. E le pa ingo fie le anu le ni. O le asa utal. Aisea anu me e le pa ingo fie le anu le ni. Ya o lau tani. Ya o lau tani. Ta tō tani. Soy toa e lava ta pena e ai o fita o le ngaluenga ono sa I mai ina me au mai e o le taununga Savali sa o pea o I le ala o Yesu louta I taiala Dia I mea o le nei o langa o mea e pala Ko I loa nei e le whaingo fie le anu I le li E ai o mea tinga ma pua punga e whetai ai E o se lui e a I loa Tātua Tani a mea tinga ma whaingata o le ngaruenga Loa inga e ia e matala I whainga ale fili e whaleanga So o se mea ua ui mai ai o oi e se ai O te lui ma o wha malosi Ono sa I ma le wha maoni O inga na o le ke wisi ano
se va mani ai Elijah Fiso e le pengo fiele a lui leli. Ai sea. La calia. Tarofa, malor sei fua. Marote por la ponga kai ko por la sungara por la ponga ko kaurangi marote por Tarofa e tau a meu lua matai mani. manguia le lo para ko banga la sungara wa. Leo e pa pong mali pese le ka mangi. Ei. E le pengo fiele a lui leli. Ai sea. Ele pengo fiele pa ele pa maongi makakalo ya so umba. Kalo le afiafi kao. Ma fa maongi le mbale ko anga lok. Ai, que le calia se o kama. Le fa maongi lo le pengo fiele a lui leli. E fa maongi lo le pengo fiele a lui leli. Ka ngoi fa maongi ve o mo. Lo fa maong. Ya pa. Tai tau. Ya mo tam no mo mo le po ya lo fang. Ke fa ke ko mo abongo. Fa anga fa manguyanga. La sungar fa penga sa krai leva ese fa kualo fo man paro ya chembem pola un baliping en ba de tevi apela funga fa penga ya kawara fa ba manta man poalo la sungar fa penga ya filipo ba de kumba ng poalo la sungar fa penga ba ele bakiva ba fa kwes la sungar di ba chef silipa per kuar fa au apela kapsi pa imbidiaba fa kasi pa imbidiaba apel fa ya sipa awal fa ngongo pula kual bakka apel le pacho fa dumba ranita ngang paro apel fa bo kalau ngapa bakku aideng apel kai badi kapmbanga ya bapeka yang basa-basi kai badi devai apel kalau babe fa mungala dibam barang falo rafak karo apeto balatai paulo malfarkua mailaka malfarkua kuing rafak apero rogari choka ambahana makinga bakua baanga mbaundo tarsamba dorosiu rafak ai o ese peka mkangaro papuisen rafak kangaro papuisen apeka badi pika msia ngiumbar fanga apek sunga de badia sabuelo barbaku balai bangapalo ape songiaro fam ka ngola ape ka badia ba fusim bahar ape kiam ku apar pangi ro faku far pangi kiam ku apar pangi badia singabe makele ro faku badia singabe makele ape badia pemsurika skalia le au balili ro faku le au balili Leo Pepe masala basinga. Ya paku leo Pepe masala basinga. Ape potul pule mamwana. Do paku potul pule mamwana. Ape kai badi karif mbafarkuya. Kai badi karif komiki mbafarkuya adek. Ape kai badi kai. Ya paku kai badi kai. Ape angela barpanga. Ape de kuala Steve. Ma Francis, de kuala Steven Francis. Ape eseka bada fumaki. Ape pida bafei. Ape la tegi mba. Ape kuala didi. Elo pa baku ya kai badi pe bika bai kausefo. Ape kai kono faku kai ko bakua kinga bakua ka bakua. Yo kako aku alo faku kai ko farkua man puaro barangari ilo foi manguia que kengai po. Tai lawa i tau o fatu ya tai malie mri foi lu mano longa nei po de lo po leli. Pap kai la kai ko manguia. Ya sai foi ya. Sai foi. Foi ya mano len sai mai ta lo fa. Ta lo fa ku la sunga le lia o taito. Tai lawa mano sai fua mano pane mai pa pani. Skai lava mole avangoa se vakuia ngai lo fanga ele umi. Lei. Au har po pole kai mi. Po dai tau. Ya foi la. O pule ai a lu malo lo malo. E la lo fai lei ki tai mari. E va longo mai kai mari era kamu fa o so mai. Alo tau. Ya fa se kai lava tai chol mesile ai.
Ia le o ngalo al ko inga sesi. Ioe. Ia menga ka fafka ia kai mi voi. A so I fua mai vai pua kulo lava. Sa vai puau ki yes koin. Era vai pua vai. Ave mar kai. Ia fafka ia taito. Nei pani. Mo le avangoa va kulo wa kwa ia kungu. Ia usuanga lava le po. Ko inga. Le happy ya. Ya va kunga yo lo fa ngai. Na yo ainga malava fa fonga mai. Ya le nga kai leo le fa inga le kofi le ku. Mo la to fa tua manguia nga luenga o lo ko nga lu ai ma. Tau tuina fo ia e karesia. Ya le nga kai lea. Ya ai fa pe o ro fa nga e va ku ka mai ki le. Le pe pese mai o I fefa. Fefa are ngu le taito le pese mai ai a vai nga vai. Vai ro fa longo mai. Ia lo fa kere aku e mo o lua. Ia re nga kai lea. Ia o ngai o wai nga mai le mo ko ngi we fa longo mai. Ka lo fly atu mo tolo ki osi. Ki monuina le po. Ia o ro fa nga va ku ia telefoni. Ia siri o lo fa nga mo o taito. Manguia la uke. Ai o kai mi ora ku wai. E maranga ku lungore ala pui o ele ku e lungore ala ka ngum manguia fi o yo. La fa ka di mai mane no fa alo. Taito ro ke le aku. Va kai lava mo le avangoa. Lo fa tena tu pe fani man no fa alo mo dia mano longo le po. Va kai lava taito. Soy poia. Soy poa. Sau no mai tano pa. Ai, na am norta to Linda, tani tu la iva on fa mutai po le sta tu ale ona e fa tai la vale pale mai le malorta to no o le hapoi. Abo me tu le ele mele o le hapo le upu e fi fa ngai o le tu ina nau tu lo le upu fa ngai na ne taimi o le tu ina nau sili leona o lo no lo le tanga so se mea e bana au le tenga lue ai te au nai e pa pena lava o bana tu ina nau ona se le o lau fofuanga ia mai se wa na hotele io ai pela bana fa ya tu e pa ta la ponga ni stai le ai pa tu la tala au to sili ile manu lo tsa le va e polongai le asi me manu o yo ao pati mi ere li ia ngata fo lo mna le mera tsalo to ia mai le li ale vinga o la tsala au ba ku le ngoi ei ia ka ngoi do o ia examania ku ia lai le mane le pe le pole se vale ko e barbaro ia pe mo lo ngoi o le sainga le ngo ia Daniel o le se ngai ngan wai o June Jean au ba ku le ko ki lua se lau milionga le menga fa nga ka ale ba ko fa se lau banks fa se lau for ko penga ngati pose dai e le sainga le ia le ngai kupe ko iki lua se lau milionga le me sai pa nga sa pa nga agent po ingai ai fa ni silo ko lu passport nga fa nga ka ko lu passport sa pia no ia pe ana ka po le o le fili ala ka mo po le sa ko mo pinga fai le kai sa ala se sila le li se sila pa le le wala mo yo mau ngoi ai mo wala no ngoi e sa mo la ngonga no fa mo la no anu la no pe mo lo ngoi pe la va ku le senga so le maka o kia lua festival valu nga le lua fe lua sfulu ai fai nga agent fo le kufa e sa fai nga tio fo I falka male o ka male ko ka fai nga fale fo I se o lai fala au pasa ingo le poka ku nga penga ai fai le center o au ki langi le si fale foreign exchange money transfer sa pa ku ngai Queen Street le fale o pa u ko le mo le senga le ka ko le ngole ba e ku ye mo pe ka me anga po Daniel Yu ale ngosan way o June Jean arga kala kiki ale pe me in bola ma malul malo so de e ma ka kia o ai na ele fai do anga ma
O le winga la ukala. Au baba ai de fasalanga. E makua hofo ala roto le fasalanga. E makua hofo ala le fasalanga le e o ka o levanga nga fai mai nga oi kupe mai le. Ko iki lua se lau mi de onga anu kufa deposit le bank all over the world. Anu kolu passport sai panga. Ke pa vaku sau alu I. Oka. E me pa se lau pare kupe. So de e makau kia, pāse lau pare kupe ngā te bose dai, le oi ki over le lua se lau milionga ngā pā. Mau ar ka mai kongu I au kirangi. A le wha kūlanga, le pare le converter I a kupe foreign exchange, money transfer. Ai pai I ngai, ia kau Queen Street o le center, o le city ngā kako, I ka le city. Ai mai le uro ka mai wha kukua, ia pare, e pai pare kupe ngā oi. Koko. So le, ai umar whamasingonga. E iwa masinga e whai community work so lele I kua. So le, eke pia, eke mokwa e pinga nganu e koe ngā pasarangare. Wa umaku ngong whabare akanga kai kupe, anu mai kupe. Ia, e lele apea pai, po leleu. Koe mō kupe ngai ngeka ngā anu kama, whabalea, whabakopoko aku I te pose. Sene keo, kako wa aila le mele o le, meo o penga tapai langi ma, kulanga wa penga o whaingo fia I mara ngoi. Pea mele lu I tau wina I tātou, e matala tātou. Ia mai leo mai whakuku ngai whale, po lele whai ai money transfer, aru dei kumulei kula langi. A le whai kongule I le city a kako, Queen Street, le whai ngā sainga. E mangkore ngō, Daniel Yu, Haishu, ke ua e koe e ba ipo se pai sena koe e mai sau lima se lau, e mai sau wape te poset mai, ngai mangkore o lau kara leo whako. Ia le, e whare pui pui, ngā le iwa masi ngai le aru kongo whare pui pui, e whai anga ngā rue ngai kua whare kua mau, kamaru mā mau, se whauka, ngā le iwa masi ngā, se mō po se rua kau saka, sorry. E makau kia, mā losi ke re mōr karapara kupe. O lau karapara ngi whaako I lesi aso sā mōre atunu upere. E ma whai ara kupe nta lepe tū la whono. Reu po mongia. O whapienga ngako zira fiem kako I loa. Kako mai atunu e mau. Sao mai kai I o lako ngu ma mau. Mā losi ara kupe. Fia me ngā alua. Donald Trump lako. Pidionga. E le kea iai. Pa ona me ia sao mai. Sao mai pamsingonga mkūranga leang. Pidionga ele ke ia wapo pidionga e ko Donald Trump fa kuroa ku Donald Trump ko nga le ho sa ua fa ka uma langi ia fa ai kele bo ka lango nga Donald Trump ai sabe I fa masingonga ke kele ngama kwa maka kia maonga me ngamo dia ai ba ia lo fa president of America ma losile kupe Kalame ngā ko pe ka lepe tu la foro la ua kana le ka ku mai au nga lua ko lunga le radio Samoa mention ko ale mele na o kele me ka pai ka ui e ma fai ele tu pen ka lepe tu la foro le sau mai skai ka I mano e tu no e mau ma loser pa ngā ko e ala u fa pui silo yang kongi ai sau mai iskama ya ala sila le tu ai ngai me Kele o melu I tau wina e lo tau soi fua mara tātou ola. Paulamba, si me manu ai o ao. Tali mara fia. E malia e lo fingalo. E ke fia kau samia le uma. Wapo e mea mai o ngānu e ngā ua ao. Mau lima. Pea ngō whakure upure kau kua I ai tu loure ngana whangai. Aua tau sili manu o lo tāle. Pala upunga rea kongo. E ke polongai. Le asi mea wo I o ao. Mau lima. Ia ngata fo lo mana o me wa e bala awa I le atua. E la upure ngō whakulunga liki o. Kulo, e leise se papia mi o tono wasila sila le atua. E sili lo uola makiwa lo ta ubalea. Le o koe whakunga le upure ngō whaila o whangau. Au ke le o makiwa o le ma lia lo roto me o foha I le atua. Le papia la whako aisi se papia mi o tono. Wai, le lilo a o le si whanga le atua. Ai ka fai me sili mo le atua. Ka ke o ai le atua ma pe sili le atua. Ma fai me sili le atua. Me sili fai le atua ala Yesu Keristo. Ana le ai le maliu le se pa mangalonga. Upu moni ale na.
Ta ua o tau pina ngara mo tātou lotu. Alofa te lea taito le malo le tātou atuno. Alofa te lea tu. Bailo tusa le li so tātou manuia. Tātou sili ai le li mea oma. Tu mau le ase me o mala au le li te ngalue ai. Ngalue ma le fia ma le wha mauni. Awane isa ili ai so vi inga. Le apo i den paua ua e maua. Awane i whaonga ina e paua e maua i file mu. Se meke mideo ngai. Awa. Muli ia le musu ia le nganga pa ia. Mea ngai o ai kako. Iwe. Aole pa pewa e kumarunga. Pa leo lau paua ki ngei ai me umale. Whaipin ngaro le tua e aua ia i tātou. Whaipin ngaro le tua. Whamilute ona tāna le tu laiva. Whaptai rem le moa le la makulau pese Yesu tau tai mai lo wa. Whamai rem le moa mai Glen Innes. Mo moli e alo whaanga le mano le atuna o le pese lea. Saunia. Se uma waku le pese a rem le moa mai Glen Innes. Le uso ia ta Benji Leonards. Ia lofa atu mai lato uma o misi se suafa. Ia. Tamanga no mai taito. Nā lawa se au ranga nei po o le tau tamani I poto o tau tai selena tu yama. So po utu se ngana taito pato ese taito wha maa ngalo ma le au una patau wa. Pusia I tātou I whaalfani o le whina ngalo le nā olo tātou atua. Manuia le tātou fō launga nei tau sanga. Nā samalia le vasa lon tolu o le masina lon tolu o lua o luon. Sanga vi ia I pia le atua. Manuia nai tu asina sina lo patu. Lo tau so I fua to lo I mai lele. Wa tofi ma tiutu wala au lele. Lau whenga luenga te tofi ale atua manuia. Lau tau ngā luenga fola I so stobin. Ia ola ni a nganga mo I malona malo. Lo fatu la tau lo ato toa le malosi ta talo atu. So se mota ngase I mota malawa I au te oronei o atu nu e mamao sa mona lua le atu Pasifika o atu nu uma. I ho o tu elfa mano longa no tahato atua. Nisi o aingo whea ngai mwha anoanoanga o nisi e pele I maputanga o motsia malanga na mariu. Wha maise le nganga o leli. A lofa te le ataitu le mano le tahato atua. Manuia mano longa o le neipo o pitia I tahato au lofa o leli. Moa to whaafi le mulo na anga le moa le aso atai au. Po ilvi inga I a te ia. A lofa te le atu. Taito taloto le aona soifua ma ia manuia. Au inatu le pese lea na mai e ren le moa. Yesu tau tahi mai loba.